Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukamakaṃsu; sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā; te caranti suddhā vimalā cakkhumatā, sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ; pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanupassāmi yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ pahitattā samāhitā. Buddhasīlavasaṃlīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahu. Taṃ sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassino. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassino. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassino. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassino. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgappasatikho ceva tibbaro suriyavisaṃ. Etesiññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha pattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavo seṭṭhe iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhekkha asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhitavā, nakkhattāni purakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ, athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṇnāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbetānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Attadantā bhayañcātaṃ saraṇaṃ passatha mēdakaṃ, saṃvegaṃ kittayissāmi yattha saṃvijitaṃ mayā. Bhaṇḍamānaṃ vacaṃ disvā majjhe appotake yathā, aññamaññehi byāroḍḍhe disvā maṃ bhayamāvisi. Samantamāsāro loko disā sabbā sammiritā, icchaṃ bhavanamattano na tassāsiṃ anositaṃ. Osāne deva byāroḍḍhe disvā me āratī ahu, aṭṭhithasaṃlamatthaggheṃ duddasaṃ hadayanissitaṃ. Yena sallena otiṇṇo disā sabbā vidhāvati, tameva sallamapuñca na dhāvati na sīdati. Tattha sikkhānugīyanti yāni loke kaditāti, na tesu pasutto siyā nibbijā sabbaso kāme. Sikkhe nibbānamattano tisso siyā appagabbho amāyo hitāpesuno. Akkodano lobhapāpaṃ viviccaṃ vitare muni, nindantaṃ saheṭhīnaṃ pamādena na saṃvase. Atimānena nattiṭṭheyya nibbānamānado naro, modavijjena niyatā rūpe taṇhehaṃ na kuppaye. Mānañca paṭijānāya tathāhataṃ virato care, purāṇaṃ nābhinandeyya nave khandhe na kuppaye. Heyyamānena doseyya āgataṃ nātidothiyā, gedhaṃ brūhi mahoghoti ājavaṃ brūhi sappanaṃ. Ārammaṇaṃ pakappaṇaṃ kammapañjo durissayo, tesaṃ avukamma muni ṭhāne tiṭṭhati brāhmaṇo. Tapanto paṭinissajja tavesanto vuccati. Tavevidhā tavedagū ñatvā dhammaṃ anidhito, tapato loke iriyāno na pihetīdha katthaci. Yo ca kāme icchadhari tiṅgaṃ loke durissayaṃ, na so socati nissiti jināsotho abandhano. Yaṃ pubbe anavissotehi passati mahukañjanaṃ, misesse loke satiṃ upasanto carissati. Tapato nāmarūpasmiṃ yassa natthi mamayidaṃ, ajjatā jānā socati tave loke na jīyati. Yassa natthi idaṃ meti paresaṃ vāpi kiñcanaṃ, mamataṃ so asaṃvijjhaṃ natthi meti na socati. Aniṭṭhore ananugiddho anīso sabbadhisamo, taṇhañca taṃ brūhi pucchito avikampinaṃ. Aniccassa vijānato natthi kāci nisaṅgati, virato so vihāraṃ khemaṃ passati sabbadhi. Na samesu na omesu na uccesu vattate muni, santoso vītamiccero nāḍḍheti na nirassatīti. Aṭṭhadaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Pucchāmi muniṃ buddhapaññaṃ, tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitataṃ, nekkhamma kārapanussa kāme kataṃ bhikkhusamāso loke paribbājeyya. Yassa maṅgalasamāgatā uppādā supinā ca lakkhaṇā ca, so maṅgaladosavippahinno samāso loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyettha manussesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu, atikkāma bhavasmiṃ dhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pisūnāni gottaṃ kattariyaṃ jaheyya bhikkhu, anurodhavirodhavippahinno samāso loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anisito kuhesi, saṃyojaniyehi vippamutto samāso loke paribbājeyya. Na so upadīsu sārameti ādānesu vineyya chandarāgaṃ, so anisito aniññaneyyo samāso loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammuna ca aviruddho samāvaritvā dhammaṃ, nibbānapattābhipattiyo no samāso loke paribbājeyya. Yo vandati mandinugameyya akuddhopi na sandiyettha bhikkhu, laddhā parabhojanaṃ na amissi samāso loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cetanābandhanaṃ ca bhikkhu, so tiṇṇagaṭṭhaṃ kaṭṭho visālo samāso loke paribbājeyya. Arūpaṃ attano vilitvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke, yathā tatiyaṃ vilitvā dhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Yatthānusayā nassanti keci mūlassa akusalatamuṭṭhāse. So niraso anatīsāno sammatto loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno sabbaṃ rāgapattaṃ upādivutto danto parinibbuto tiṭṭhato sammatto loke paribbājeyya. Sutto sutavā niyamadassī veghagatesu na veghasārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammatto loke paribbājeyya. Sansuddhasīlo vivuttissaro dhammesu vasī pāragū anīgho saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammatto loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi gabbhātīto aṭṭhacca visuddhipañño sabbāyatanehi vippamutto sammatto loke paribbājeyya. Paññāya bhaddaṃ samijjhadhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbupaddīnaṃ parikkhayaṇo sammatto loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivuttho sammatto loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe tānumoditvā samaggāsāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Kataṃ dasī kataṃ sīlo upasando'ti vuccati. Taṃ me gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purābhīto pubbamantamanisito. Vimiccenūpasaṅkhiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Eko taṇho asantasi avigatthi akukkuso mandabhāṇī anuttaro savivajāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusocati. Vivekadassī phassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihālu amacchari. Appagabbho ajiguccho pithūneyye ca no yutto. Khattiyesu anassavi atimānī ca no yutto. Saṇho paṭipassanno ca paṭipannavā na saddo na virajati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhato sadā saddo na loke miñjati samaṃ. Na vijjesi na nisseyyo tassa no santi osadhā. Yassa nissayanaṃ natthi ñatvā dhammaṃ anisito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anappakanā. Kathā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa puttāpasavo kheddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Atthāvāpi nirattha vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vijjuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vādesu necchati. Vītakhedo amacchari na ujjesu vattate muni. Na samesu na omesu gabbhaṃ neti agabbiyo. Yattha loke sakkā natthi assatā ca na sosati, dhammesu ca na hessati saṃvissantoti hosatīti. Purābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tanumodetvā samaggасāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Kuto bahudhā kalahavivādā paridevasokasahamissarā ca, mānātimānā sabbesu nañca kuto bahudhā diṭṭhatehabyūhī. Piyabahudhā kalahavivādā paridevasokasahamissarā ca, mānātimānā sabbesu nañca missarayutthakalāpavivādā, vivādajātesu ca pethunāni, piyañcu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lopā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyā narasā honti, chandānidānā piyañci loke, ye cāpi lopā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyā narasā honti, chando nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinicayā cāpi kuto bahudhā, koṭiṃ mosavijiṃ kathaṃ kathā ca, ye vāpi dhammā savanena vuttā, sātaṃ asātanti yamāhu loke, tamupanissayabohoti chando, yopesu disvā vibhavaṃ bhavañca, vinicayaguppaticcaṃ loke, koṭo mosavijiṃ kathaṃ kathā ca, etepi dhammadvayameva sante, kataṃ katī ñāṇapadāya sikkhe, ñatvā pavutthā samanena dhammā, sātaṃ asātañca kuto nidānā, kesmiṃ asante na bhavanti ete, vibhavaṃ bhavañcāpi yametamathaṃ, etaṃ me pabyūhi yato nidānaṃ, phassa nidānaṃ sātaṃ asātaṃ, phasse asante na bhavanti ete, vibhavaṃ bhavañcāpi yametamathaṃ, etaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ, phassa nu lokasmiṃ kuto nidāno, pariggahā cāpi kuto bahudhā, kesmiṃ asante na mammatamatthi, kesmiṃ vibudhe na bhūsanti phassā, nāmañca rūpañca paṭicca phasso, icchā nidānāni pariggahāni, icchāya santayā na mammatamatthi, rūpe vibudhe na bhūsanti phassā, kathaṃ same tassa vibudhoti rūpaṃ, sukhadukkhañcāpi kathaṃ vibhoti, etaṃ me pabyūhi yathā vibhoti, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasīññī, na visaññasīññī, nopi asaññī, na vibudhasaññī. Evaṃ same tassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānaṃ hi pabbañcasaṅkhā. Yantaṃ abhuñjama ākītayi jano, aññantaṃ bhuñjama atariṅgabyūhi. Ettāvatakaṃ vadanti heke, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse, udāhu aññampi vadanti ito. Ettāvatakampi vadanti hete, yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Etaṃ paṇṇeke samayaṃ vadanti anupādisese kusalavadānā. Ete ca ñatvā upanissidāti. Ñatvā muni nissaye so vimanti. Ñatvā vimutto na vivādameti. Bhavābhavāya na sametīti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ, sabbe tanumodetvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhitā sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhiparippasannaṃ, vikacca nānākusalaṃ vadanti, yo evaṃ jānāti taṃ veditabbaṃ, idappaṭi gotamakevalino. Evampi vikaccaṃ vivareyyanti, paro paro akusaloti cāhu, tisso nu vādo katamo imesaṃ. Sabbeva hime kusalā vadanā, parassa cetamamanānujānaṃ, bālo mogho hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā, sabbevime diṭṭhiparipassannā, sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā, santuṭṭhapaññā kusalamuttamā, na tesaṃ koci parihīnapañño, diṭṭhi hi tesampi tathā samattā, na vāhametaṃ tathiyāti brūmi, yamāhu bālo piṭṭhu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgantuciccaṃ, tasmā hi bāloti paraṃ dahanti, yamāhu aciccaṃ tathiyāti eke, tamāhu aññe tucchamussati. Evampi vikaccaṃ vivareyyanti, katamā na ekaṃ samanā vadanti, ekañci ciccaṃ na dutiyaṃ matthi, yasmiṃ pajāno vivaḍḍhe pajānaṃ, nānā te ciccāni sayaṃ ṭhunanti, tasmā na ekaṃ samanā vadanti. Katamā nu ciccāni vadanti nānā, bhavariyāse kusalā vadanā, ciccāni suttāni bahūni nānā, uddāhu te tekkamanussarāti, na heva ciccāni bahūni nānā, aññatra saññāya niccañci loke, sakiñca diṭṭhisu pakāpayitvā, ciccamussati dvayadhammamāhu, diṭṭhesu te sīlavate mute vā. Ete ca nisāyā vimānadassī, vinicchayetatvā pahassamaṇo, bālo paro akusaloti cāha, yeneva bāloti paraṃ dahati, tena tumānaṃ kusaloti cāha, sayamattanā so kusalo vadano, aññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atirāsāradiṭṭhiyā so samatto, mānena matto paripuṇṇamānī, sayameva samamanasābhisitto, diṭṭhi hi sā tassa tathā samattā, parassa cehi vacasā nihīno tumo, sahā hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ viragu hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yābhivadanti dhammaṃ aparādhā sotthimākevalite, evampi diṭṭhiyā puthū so vadanti, sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva sotthi iti vādayanti, naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthū so nividdhā, sakāyena tattha daḷhaṃ vadānaṃ, sakāyena vāpi daḷhaṃ vadāno, tamettha bāloti paraṃ daheyya, sayameva so medhakamāvaheyya, paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ, vinicchayetatvā sayaṃ pamāya, uṭṭhaṃ lokasmiṃ vivādameti, hitvāna sabbāni vinicchayāni, na medhakaṃ kuppati, santu loketi. Sūlabhivasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbe yakkhānumodantu sabbe gandhabbānumodantu sabbe kumbhaṇḍānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu rakkhantu sabbadevatā. Ye keci me diṭṭhiparipasānaṃ idameva tiṭṭhanti vivarāyanti taveva te niddhamanvānayanti atho pasaṃsampi labhanti tathā. Abhañci etaṃ na alaṃ samāya duve vivādassa palāni byūmi. Etampi disvāna na vivādayetha khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo puthujjanā sāsavā etha na upeti vidvā anupayo so upayaṃ kimmeyya diṭṭhe sute khantimakuppamāno. Tiluttamaṃ saññamena husuddhi vattaṃ samādāya upaṭiṭṭhase idheva sikkhipadassa suddhi. Bahu paṇītā kusalā vadānaṃ sace suddho sīlavattato hoti pavedati kammavirātaye navaṃ. Pajāpattipattaye ca suddhiṃ saddhāva hīno pavassaṃ grāmaṃ. Sīlabbataṃ vāpi bhāyasabbaṃ kammañca savijja na vijjametaṃ suddhiṃ asuddhinti appaṭihāya virato care santimanuggahāya. Tamupanissāya jigujjitaṃ vā atha vāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ vā mutaṃ vā uddhaṃ saro suddhimanuddhunanti avītataṇhāse bhavābhavesu. Paṭṭhayamānassa hi jāpitāni paveditaṃ vāpi pakapitesu suddhūpapāṭo idha yassa natthi sa kena vedeyya guheva jāpe yamāhu dhammaṃ paramanti eke. Tameva hīnāni panāhu aññe tesānuvādo katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalavadānaṃ sakañhi dhammaṃ paripuṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evaṃ vikaccaṃ vivādayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ rasa cevaṃ pahītena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadāni dhammāni hīnā dosamhi dalaṃ vadāna saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva. Yattha pasassanti sakāyanāni sabbe vadānā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī hi tesaṃ paccatameva. Na brāhmaṇassa maraṇeya patthi dhammesu nisseyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivuttho na hi siddhattho passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ atthakhi ce kiñci tumhassa tena adisitvā aññena vadanti suddhiṃ. Passa naro dekhati nāmarūpaṃ disvā na vā ñassati tānimeva kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti nivesavādī. Na hi supinayo pakapitadiṭṭhi purakkhāya purakkharaṇo yaṃ nisito tattha suppaṃ vadāno suddhimato tattha tathāgatassa so. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārī nāpi ñāṇabandhu ñatvā ca so sammutiyo puthujjanā upekkhati uggahananti maññe. Visaṃsakandhāni munindo loke vivadassantīsu na vekkasāni santo asantīsu upekkhako so anuggaho uggahananti maññe. Pubbāsave hitvā na ve akubbaṃ na chandagū nopi nivesavādī. Sa vippamutto diṭṭhigatehi dhīro na libbati loke anatthagarahī. Sa sabbadhammesu viseniputto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ bhūtaṃ vā sa bāṇabāro munivippamutto na kappiyo nūparato na paṭīyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ pehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ sabbe tānumoditvā samaggāsāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu. Averā sumanā hontu. Abyāpajjhā sumanā hontu. Arogā sumanā hontu. Asokā sumanā hontu. Saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Pucchāmi taṃ ādicabandhu vivekaṃ santipañca mahesi. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pabbajja saṅkāya mātaṃ asmīti sabbamuparuṇte. Yā kāci taṇhā ijjhata tāsaṃ vinayā sadā so sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhisañña ijjhataṃ athavāpi bahiddhā na tena dhammaṃ kubbheta na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya niseyyo athavāpi sarikkho. Buddho anekarūpehi nāttumānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ijjhatamevūpasame na aññato bhikkhu santi me seyya. Ijjhataṃ upasaṭṭhassa natthi atthā kuto nirattā vā misi yathā samuddassa ūmi no jāyati ṭhitoti. Evaṃ ṭhito anejassa ujjhātaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci akittayi vivaṭṭacakkhū. Saṅghidhammaṃ pariseyya vinayaṃ paṭipattam vadehi bhadante. Pātimokkhatthavāpi samāraṃ cakkhūhi neva lolassa kāmakathāya āvaraye sotaṃ. Rase ca nānukajjheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhassena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bhīravesu na sampavedeyya. Anānamattho pāṇānaṃ karaṇīyānatthopi vuṭṭhānaṃ. Tattha na santindhaṃ kayirā na ca parittaseṭṭhāni ālapamāno jāye. Na pāṭalolassa virame kukkuccaṃ na bhamajjeyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Nidānaṃ na bahulīkareyya. Sāgariyaṃ bhaveyya ātāpī. Dandimāyaṃ hasaṃ khittaṃ methunaṃ vippajaheyya savippūsaṃ. Adhappaṇaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe athopi nakkhattaṃ. Viruttañca gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Cintāya na paviseyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu lobhaṃ saha maccariyena. Koṭhaṃ pisuniyañca paṇudeyya kayavigayena tiṭṭheyya. Upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Gā Sabbaṃ abhinisseyya lābhakamyāsanena labbheyyaṃ, na ca katthaci tādiyyā bhikkhū, na ca vāpaṃ payuttaṃ bhāseyya, pakāpeyyaṃ na siṅkeyya, kaṭṭhaṃ veyyāhikaṃ na kaṭṭheyya, vāsavassena niyyatā sampajāno tathāni na kayirā. Atha vijitena paññāya sīlabalena neyyamatimaññe. Sutvā subhāsito bahuṃ vaccaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ karusena nena paṭivijjhā, na hi santo paṭisenaṃ karonti. Etañca dhammampaññāya vijitaṃ bhikkhusattā sato sikkhe santi nibbutiṃ ñatvā āsane gotamassa na pamejeyya. Abhibhūhito anabhibhūto sakkhiddhammamānītihamatasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo sadā namassā manusikkheti. Dhammavuttadakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe tanumodetvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, arogā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe nāgānumodantu, sabbe yakkhānumodantu, sabbe gandhabbānumodantu, sabbe kumbhaṇḍānumodantu, sabbe bhūtānumodantu, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā.